Awe na unda ku boso por mira nos tin Hospi Bondi Camp Aruba ku ta e kampamento di zomer di tur e empleadonan di loke ta hospital. Señor Frogs a bin ku e idea aki un ongeveer un dos siman atras na unda ku nos ta desea di duna bek den komunidat. Despues di tin shete luna habri, awe ta na unda ku nos ta hasi un evento pa komunidat huntu ku e 140 muchanan di Hospi Bondi Camp na unda ku nan ta bin haya un momento di fiesta, baile, musica y tambe conoce un tiki di kico ta e cuminda cu Frogs tambe tin den la den e area di mucha, nachos, taco y quesadillas. E nos ta super super contento, awor aki nos ta wak cu nan ta pasando un momento unda nan ta comiendo y aki rato nos ta sigui cu ta tur e weganan di Frogs, marshmallow fights, stoelendans, ken ta come un cuminda mas lihe, na unda cu Frogs ta bay duna cada mucha ganador un gift certificate pa asina nan por bin bek Ku nan famia i disfrutá di Señor Frogs Aruba. Awe nos a kuminsá e dia ku un sportdag na Washington i nos a bin awe na Senior Frogs ku nos a haña un surprise pa nos grupo di Hospi Bondi kompleto pa e bin kome i haña aktividatnan kinanan. 34 aña nos ta bezig. Nos tin den total ku mucha i lider shen 90 mas o menos. Pa awe no mas, awe nan ta bai despues di kinan nan ta bai bek Hospi Bondi i nana nan ta bai keda hunga den e playground te ora mayornan bin buska nan. Mi kier a bisa un danki na e ownersnan, e rumannan Neme, e team di marketing di Senior Frogs, Lalo ku ta e manager, full e team di Senior Frogs, 24 ora pa ta presente tambe, nos team di hospital ku tambe bin. I na tur esnan ku a hasi e organisashon di awe posibel. Nos ta hopi agradesido i hopi kontento ku nos a wòrdu invitá. Muchas gracias, gracias a todos. Esaki ta.